บ่าก็มากันได้บ่าพวกខ្ញុំចិត្តស្គួតដែរបាទចូលស្ដីញ៉ាំល្ងអស់គ្នាចឹងថ្ងៃនេះគឺយ៉ាខ្ញុំឆប់ការងារអស់ចង់ខែហ្នឹងគឺខ្ញុំទៅនេះក៏ទៅកពតលេងមិនមិនភ័ក្រវ៉ាញុំឥឡូវយើងនិយាយគ្នាទៅអស់ថាល្មួយតែអង្គុយនោះវាមិនបាក់និយាយព្រោះហ្នឹងវាចាងារវាដូចធំដុំហ្មងចឹងពួកខ្ញុំចង់រៀបផែនធ្វើ CV មួយហ្មងព្រោះហៅវាទៅណាវាមិនដែរទៅវាវិញបាក់តិចវាថា ហើយអាមួយនោះថ្ងៃហ្នឹងវាដេអស់អញ្ចឹងថ្ងៃស្អែកមិនវាចូលធ្វើការវិញហើយយើងទៅដេកនៅក្នុងយប់ហើយខ្ញុំមិនធ្វើ CV វាពេលវាម៉ាស់ខ្ញុំប្រាប់វាថាយើងគ្រាន់តែទៅស៊ីបាយថ្ងៃត្រង់ទេហើយជីជីទៅដល់កពតយកមកហើយខ្ញុំអត់ជាមើលថា reaction របស់វាមិនដែរអូខេអញ្ចឹងយើងខ្ញុំមាន plan សម្រាប់ដោយសារតែយើងហត់ខ្លាំងហត់អីហើយចង់ខែចង់ដើរលេងម្ដងផឹកស៊ីម្ដងតែមើលអាមួយនេះពេលវាមិនដល់ reaction ខ្ញុំមកវិញជីកាន់ឆ្ងាយទៅឆ្ងាយយើងមិនធ្វើមិនហើយយើងមកចិត្តជុំនេះបាទសល់ប៉ុន្មានអ្នកទៀតទេពួកនេះកំពុងមុនស៊ីបាយគេមើលរបលចុយមករបលហើយហ្នឹងមកជាងគេហ្នឹងគេទេបាទនេះជាបុគ្គលជោគជ័យបាទគាត់ជោគជ័យក្នុងវីដេអូបាទបុគ្គលជោគជ័យឡើងមកជើឡើងមកជើបាទបាទបាទហើយបងនោះមិនមានស៊ីដល់មិន ដើរលេងបានស៊ីបាយស៊ីអីបាទតែនកាប់តែនវាកាប់តែនយើងគាត់រវល់ហ្នឹងឲ្យធំដុំហ្មងយាយទេបាទឡើងទៅទៅជើដល់អស់នេះទៅណាជើបាទកាន់ស្តុកឲ្យបានបាទអូខេដល់អស់ចឹងសោះពីអ្នកទៀតទៀតបើយើងចេញទៅយើងទៅយកពីអ្នកទៀតយើងទៅញ៉ាំបាយហ្មងហេឡូដល់អស់នេះចូលឥឡូវយើងចាប់ដើមចេញដំណើរទៅរកញ៉ាំបាយហើយបាទនេះមានអត់ឥឡូវកំពុងយកគ្នាថាពីនៅសោះពីអ្នកទៀត มันอะไรขอจะมือนะซอถามเป็นอะไรขี้ขอยอยู่มือวะพูดถึงขี้ขอยปีอีกยาวติดต่อใช่ไหมมาเจ๊ยาวมือเต๋อแล้วยาวมาปอไม่มาเต๋อยี่บ้านะอ่ะอ่ะไอ้ยำใบบ้าเริ่มยอดยำใบยอดพวกกอดซึ่งกันยิ่งเชิงเต๋อแถมทีนี่ยำใบมันต้องขี้ช่างไอ้เหมือนเต๋อนะโตแล้วนั่นคือยังมาจุ่มคนนี้อ้อยบ้ามือล้านอ่ะบ้ามาแน่เลย ผมบุญนะผมใบเนี่ยผมใบเนี่ยอ่ะขอยปีบ้างแล้วไปอมจุ๊บมือจะขอยมุ้ยอ่ะขอยอ่ะขอยปีเมินอันนี้ใบเมินจะยิ่งใช้หนาเต้บ่าเฉลยเรียกฉันละงอเนี่ยบ่าโอ้ใครเล็บบ่าใครเล็บบ่ามาใครกดมาบ่าไม่ใครกดบ่าเฮียสั่งแกคล้ายจะมาหมาลิกเลยสักเพียงช่วยสารลิกเชียงโอ้ไหวลิดนึง Okay, let's start. Smell like quarantine spirit, am I right? Yeah, yeah, less stress, let your mind be free. Ship when the fog lift, you can finally see. There's a feedback loop that delay like an echo. Echo. Tune your frequency up and let go. Loud and clear is how you need to hear. And reason disappear when you feed the fear. There's a feedback loop that warp like distortion. Keep your mind sharp like a swordsman. ไปไงแต่ไปอย่างนี้ไปเลยอ่ะที่มันต้องการจะใช้ใช้ต้องการจะเซ็ตอะไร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 เซ็
bắt phạ còn lên capito bên này đấy à là po mày mày chết rồi capito rồi tớ capito capito là cái tao bắt capito bay đi chứ bị láng kìa capito là bắt chết bao capito bay từ mũi nó ăn à bạn tới capito nó tới nó tại máu bên máu đấy khi này đó không đi lỗi đi dương ba mà đo cầm phớt hỏi ba đi sạc phớt này không nè đó một sạc phớt đấy lỗi ba dương phanh mang mình bán cho bà mày dám mày làm mày dám người làm tha sờ bài phong thay phong bài sờ thay không mày có sao mai chi mai chi xì bài đang phớt đấy มาเพื่อไงออกทุ่มมาทำไมมาแผลแล้วก็ปวดอ่ะจุกปวดบ้านอ่ะไม่แผลไปไอ้ป้าไอ้เมาดิอันเมาไอ้กลางใหญ่หองไอ้ทมต้มนะพี่ตำรวจมาเช้าพี่ตำรวจมาเช้าไอ้หวังจำไอ้เหรอล่ะอ่ะจำพวกอันจำจะมือกินยำตุ่มยำตัวไหลกินเลยนะนี่มือยำตุ่มคุยไปน้องให้ใส่ปลาหมึกจริงๆยำปิ้งปิ้งเฮ้ยมาได้ก่อนพักเออบ่เออเราได้เชิญเลยเนาะมือเหี่ยงเวือเออมาตายอัดได้มือหนักเกี่ยวใบเหรออัดได้เกี่ยวใบเหรอเกี่ยวใบอย่างพวกย้อมมันน่ะดาวเวือโอ้ยได้จะกลับได้เวชอมือเออือหมอนี่จะได้ยำน้าว่าไงน้องเวียดกันไปแย่ở đó được cho mình tây nam làm cam gì vậy mấy người việt cam gì vậy này anh bị cho đưa xong bay nào rồi theo định mới ý chơi đạn đấy thì mọi bọn bị bọn thôi đừng có phát ngoài điện lắm ai mà lên câu ca là lên câu ca thì ấy mình bị giá đưa cần đưa sắp trời cái hóa là tên sẽ cắt đi nhớ chân nó còn lỏng mê quá chả đi cho đồ phật câu ca ấy bà không đồ chiến hay đồ chiến còn những cái dân ban mà đó là cái lại kia những cái nơi cái lại nhờ một lớn là ông bà thì score đấy nơi cái lại một cái rồi lớn lắm thì chỉ dân được phật nơi một thấp nơi một tắt chắc là cứ màu tóc những cái dân kia như vậy nhã ba khè tập bay chứ mà sống mai nó khốn rồi nhông mít đâu còn mai nó khốn rồi này nó khốn rồi bà mẹ ạp cưỡng à bởi phong hỏi sáng xa tôi sắp à nấy đêm mà nấy à bà lấy bông xuống đi đây chứ bà đây bà lại về hỏi ba mẹ rắm mày đấy hai xin bay mày đâu có phớt rắm mày bay đi pê cả tụ phong ai phong tụ phu phong hả đi tập bộ lần sau lại thoải mái bài bài à bài vậy mà hai biết tỏ thư trang để tỏ phải việc xin bay xin mở phớt đâu ok đó phần đăng sáng nay dương ở dục năm cư dương dương chạm bông mà nhầm thọt ai mưa là lại trai dương đầu tiên thì mình ta mình đây lên mà ba mà nhân bị dẻ chờ lắm bây giờ chờ lắm tốt bị dẻ khéo cháo mà bây giờ nhưng ba này sẽ cứu chỉ một bị dẻ đi bà lại dẻ nào mẹ cô ba mẹ này mối hò ngay lại dẻ như kia không anh biết đâu không dẻ thôi chẳng lưu sao ra thế này nó đang bị chốt xe ấy nhưng mà sao mới mối rồi chốt xe biết lại dẻ tay phải như lấy cứ việc ban chơi ca là lại dẻ mà ba vậy đó ai từ lưới ta sẽ đi viên ta bọc lại hai bữa anh lấy sợi chân dương thời đăng na ở như thời đăng hoàng chứ nửa dưới một cát thì sợ bại chết đấy luôn trong em nửa dưới một cát thì sợ bại chết thật vì ban chơi ca vậy thì lại sợi đập biển lý sợi anh sẽ ban chơi ca lại sẽ rồi nếu nó sợ sẽ một cái đó biển lý vì chụp đẹp lại sẽ cái đó mà đo với là ok bạn để vậy cùng đi bạn cùng đi cùng đi và mưa và cùng cam phê cùng đi bạn này này và cùng đi cùng về mới sợi bạn anh đi cùng trong VC à cùng trong VC bạn mưa nó mưa plong với thốt mà nó plong với anh mưa plong với plong với cùng sợi phi cơ sợi phi cơ bạn mưa này anh đi
cầm pu nhẹ sáng xe à lỡ vi sáng môn kê xả lỡ vi nhớ bên nhau được. Bà không một cá này bà bộ nhân chất xua đây là. Ôi họ mà. Lớp bẹ một ngày. Ờ mờm phép mờm phép mà pinh thầy vãi à. Ok nên nói xuống tới chẳng là lỡ dưới ngọc bộ nơi tam lời tới phần pinh vĩnh. Chúng bộ dân mất phép bọn nhóm bà. Hay rồi. Anyway ông bên cạnh các thức nào nó bị đau lòng mới nấy bây giờ còn phơi chỉ cần các âm sáng lọt fan ấy trong miền biển bình hot cho anh thằng na đang sắm luôn người đang sắm mặt thấy tốt chôn cùng ba con nó ngọc niệm bằng ngay và chôn con nó ngọc này tạm thôi bạn và lớn lia cái mỗi bà mơ trong bây giờ cũng nhà lia là ngọc niệm mỗi bạn ba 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 cặp pin nhạc thôi pin nhạc thôi thế là pin nhạc thôi.